Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to HM Education Center. Acá gorí muddún onora bála asó, alhamdulillah, onora dua gorí añí aram asó ma. Aijja onora mundi HM Education Center through házir óiyi grade 5 English meaning loi. Toi añárattu grade 5 English meaning ibár mazé part 16 nombor part ói giyé goi. Toi zetará 16 nombor part nito goi tará HM Education Center mazé aibá de saá félai goi. Toi añára aijja cúru goijjum de grade 5 English meaning ibátti 17 nombor part cúru óibo. Toi añáratti 17 nombor part cúru gorí tóile añára 17 nombor mazé cúru óibo de añáratti lesson 3, Tongkenza 3 mazé cúru óibo. Getting players for the team. ဘောလုံးအသင်းအတွက် ကစားသမားများ စုဆောင်းခြင်း။ Mani bol kélaibar, ki hoile team ókkol, bol kélaibar player ókkol, mani kélaiya ókkolore hásil goron. Ede inor word ókkol de, hoóde afraid, cowed mani dhoron, cowed mani dhoron. Tired, mo pendo, ora no zongoi. Dance, ကသည်အက, mani bafo nono iba. ကသည် mani nason, အက mani nase de ibare hoó. Rubber, kefiya, kefiyare hoibo. Ready, အသုံးပြုနေသော, mani honókkanolla ready tákon, toiyar ói tákon. Fast, မည်သော, mezuwa, taratari. Tomorrow, မနက်ဖြန်, goto hailla, aibo de hailla ari. Play, ကစားသည်, kélon. Player, ကစားသူ, ကစားသမား, mani kéloya. Team, အသင်း, honó uggwá team eri appue. Of course, of course hoó de ibá zaga mazé yes no gori fare, yes loi of course loi edilla. ဟုတ်သည် အမှန်တကယ်, ói sóiyi. Endilla hoó de e time mazé, of course hoó de e yes do, of course, e hoó de hotá iyanore estemal goribo. Very, လွယ်လဲသော, tar bade အားလဲသော, mani honókkanottú free on, azadi on, azadi fon. Good, ကောင်းသော, တော်သော, mani good mani gom, tar bade honókkan jinis tho goron, usul takka goron edi. 11, တစ်ဆယ်တစ်, 11re hoibo. Only, မျှတ, မျှတ mani sirif, တစ်ခုတည်းသော, ekkanolla buli, တစ်ယောက်တည်းသော, ekzonolla buli, only hoó de estemal ó. Need, လိုအပ်သည်, zoruri lager, need mani zoruri lagon. Interested, စိတ်ဝင်စားသော, mani gom lagon. Whom, ဘယ်သူ့ကိုလဲ, hare hoó de iyantte. Ibá óilde bagó iyantte be, buzi giyé de, ဘယ်သူ့ကိုလဲ, hare. Know, သိသည်, sinon. သိသည် mani sine. Match, ကစားပွဲ, kéla de pue ibare hoó de. Mani kéla de, kéla de puere hoó, ကစားပွဲ, ကစားပွဲ, match, match ore hoibo. Saturday, Saturday mani sanini, sanini mani cónibar din. Sure, sure mani ရှင်းသေးသော, သေချာသော, honókkan jinis sóiyi faribo hoó de, iyate sure buli hoi estemal goribo. Think, ထောင်သည်, စဉ်းစားသည်, တွေးသည်, bafon, think mani bafon. Thanks, ကျေးဇူးတင်ခြင်း, ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းခြင်း, mani cúkuriya adai gore de ede estemal gore. Tar bade footballer, footballer mani ဘောလုံးသမား, ဘောလုံးသမား mani kéloya ókkolore hoibo. Tar bade great, ကြီးသော, ကောင်းသော, ချီးမြှင့်စရာကောင်းသော, gomore hoibo. Honókkan jinis boddari yó hoó, great mani ကောင်းသော gomore hoó, ချီးမြှင့်စရာကောင်းသော, beci gomore yó hoó. Afraid, ကောက်ကျစ်သော, dhoron ede hoó de. Tired, mo pendo, bol foron. Resting, နားနေသော, aram goron. Resting mani aram goron. Back, fere, wafes. Rubber, kefiya, raba, ကားပြောင်းစင်, ကားပြောင်းစင်. Iyate rubber mani ibá kefiyare estemal gore, tar bade raba hoó de iyan ekkan, gasore haçi bade kinnela de inore estemal gore, ကားပြောင်းစင် hoó de inore estemal gore. Raba ibá e time mazé rubber hoó de ibá estemal gore. Reba, reba. Raining, မိုးရွာနေသော, zor de de ibare hoó. Fast, fast mani မည်သော, mezuwa, taratari. Tomorrow, မနက်ဖြန်, မနက်ဖြန် mani goto hailla, aibo de hailla ari. Well, ကောင်းစွာ, gom. Hot, pudo, aido, goromore hoibo. Trees, trees, trees mani taibo miya gas ókkol. Finish, ပြီးစီးသည်, honókkan ham ói zongoi. ပြီးစီးသည် mani honókkan ham ói zongoi. Tar bade clever, လိမ္မာသော, လိမ္မာသော mani salak. Again, Ta peñre wafes. Hono ekkán ham wafes gorón hoilé again please, en hoó de, yíañtte again ibáre estemal goré. Close, pec di, bon gorón. Box, táita, fetiré hoibó. Tar baade, ente uggwá aiccé de, autumn, sorry, autumn, sóu rati. Sóu rati hoó de ibá uggwá mousom, leni Canada hoó de amar de American mazé ó mousom ibá. Lekin añára ekká nái eçé. E mousom mazé ful tule, cúndor cúndor gasor mazé ful ókkol dóre. Ene añára eçé asé, bóle nanti mousom fora giyé hás gorí ei hísabe. Ó de mousom ibáre hoó de ende. Faní kélar mousom mazé yó añára ekká ful tul gasor mazé dóre ende. E mousom ibáre hoibó, autumn. August, ogula. Ogula mane ogula macóre hoibó. Quarter, lebung tabung, sari borator ek borator hoibó quarter. Doctor, tammi ziyóre hoibó. Hall, hall mane, sorry, hall. Kema, kema hoó de yián ekkán hall, hall hoó de yián ekkán bodda zaga. Mani, ekkán building, bodda ekkán building beci boro. Endilla hall mazé zai maincé cádi udi bi goríbo. Endilla hall inore hoibó. Drawer, eswe, eswe hoó de fetiré hoibó, mani, desk ore, mani feti ala desk asé de tani fare de, tiañ tuañ gólai fare de, e ibáre hoibó, eswe. Tar baade, regular gas sumi zuro lage de lofz ókkol, sitting down, thaine di boyon, come back, peñla di wafes aiyon, in the cold season, sóu rati nái, edo rati nái, mani, thándar mousom mazé, in the cold mani thándar mousom. For our team, conodo attómatua, mani añár team olla buli. In a team, attómata tónnai team uggwá. Ete basta goddé verb forms. Keya pungta gemia, verb or pungta ókkol present tense, past tense, past participle, present participle, mani verb two, verb one, verb two, verb three, verb ing re estemal gorí de inore. Ere hoó de rest, rested, rested, resting. Ana yudi, ana yudi, mani aram gorón. Tar baade water, watered, watered, watering. Re long di. Añára water ibá faní buli hoi faiyí, lekin yíañtti ibá óilde verb estemal gorí de. Etolla ibár mani bodoli zaibói. Mani hondilla óibo, hoile ibár mani faní don óibo. Noun or mazé óile faní, verb or mazé óile faní don. Care, cared, cared, caring. Goru saidi, hefazot gorón. Think, thought, thought, thinking. Tui thong di, singza di. Singza di mani bafon. Tar baade thank, thanked, thanked, thanking. Cezu thong di. Cezu thong di mani cukriya adai gorón. Tar baade, tar uggwá aiccé de needed, needed, needing. Lo edi lagon. Toi yíañtti ibár verb one óilde need. Yíañtti verb one accíl buzi giyé goi de. NEED, need, verb one. Verb two óilde NEEDED, needed, lo edi lagon. Toi acá de ummid gorí onora buzi faijjó hás gorí. Ibá óilde grade 5 English meaning or part óilde 17. Toi añára next video mazé 18 nombor part cúru goijjum. Toi onora video inore cúndor gorí saiba, ekbar no dubar no, bar bar, bar bar sai sai ek goriba word inore. Toi onora HM Edu Question Center or mazé noya aiccó de óile onora HM Edu Question Center ore subscribe gorí diba. Endilla interesting video lage de óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.